Горнай улууһугар үлэтэ суох киһи ахсаана элбиир. Маныаха бу күннэргэ дьарыктаах буолуу департаменын салайааччыта Степан Москвитин үөскээбит балаһыанньаны миэстэтигэр тахсан билистэ. Сиһилии улуустаах корреспондеммыт Елена Мосова кэпсиир. Горнай улууһугар нэһилиэнньэ үлэнэн хааччыллыыта республикаҕа ылан көрдөххө олус мөлтөх. Ол курдук 4 тыһыынчаттан тахса толору үлэлиир кыахтаах дьонтон 781 киһи дьарыга суох, ол эбэтэр 18 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Улууска ордук уустук балаһыанньа Маҕаны нэһилиэгэр баар. 600 тахса нэһилиэнньэлээх дьоҕус бөһүөлэккэ 12 киһи үлэтэ суохтар учуоттарыгар турар. Бу дьоннор баҕар кыра харчылаары уонна баҕар үөрэххэ киирээрилэр кыра ортон үөрэххэ киирэн бу биирдэ нөҥүө үөрэнэн үлэ булаары гыналлара буолуо дии саныыбын бэйэм. Улуус биир улахан нэһилиэгэр Одунуга сэттэ олохтоох урбаанньыт аҥардас чойно үлэлэтэн уопсайа биэһинчэ үлэ миэстэтин таһаарбыт. Ол эрэн дьоҕус бизнес эйгэтигэр хамнаһын олуога суох аахсалларын түмүгэр үлэһиттэр социальнай өттүнэн харысхала суох буолаллар. Суол тутуута хаҕыланна. Биһи территориябытыгар федеральный холл, Бүлүү федеральный холлун онно 69 километрга икки тэрилтэ кэллэ. Пермдорстрой уонна Су-3 восьмерки. Кинилэр буола олохтоох дьону үлэҕэ ылабыт дииллэр, вахтовай методынан үлэлииллэр. Көрсүһүүгэ үгүс баар кыһалҕалар таарылыннылар. Ол курдук бастатан туран учуокка турааччылар ыйдааҕы пособиеларын почта ситимин нөҥүө нэһилиэктэргэ миэстэтигэр ылара олохтооһун, сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору тэрилтэлэр быстах кэмҥэ үлэҕэ ылартан туттуналлар. Анал үөрэх кыһалара улууска суоҕа этилиннэ. Мунньах түмүгүнэн була 2015 сылга улууһу кытта былаан оҥостуохха диэн баһарыныыр. Хаҥа механизмнары баар киллэрэн үлэтэн ити тыа иһигэр үлэ миэстэтин таһааран дьону үлэнэн хааччан диэн онно былаан оҥорбут. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.